Hello Mzansi, welcome to Asikhulume Pro. Please like, comment and share this video. ULebohang, popularly known as uLebo M Kesana, catches fire laphana ku-internet ngemva kokuthi posted the late Mbongeni Ngema on his Instagram account, and people were like, "Hayibo, ayi ayi ayi, awume kancane. Weren't you fighting uMbongeni Ngema 4 months back? Wena awukhuluma ngaye kabi and namhla ngolomposta just because he has passed on." And labanye cha guys, shame, they didn't have a problem with that because umuntu masekashonile guys, ushonile. You just need to put your differences aside, wathi ukuthi umuntu sowundlulile emhlabeni, and it's not like they hated each other or anything. Uze washo laphana ku-post yakhe ukuthi bekayi-legend Kesana. Like, we all know ukuthi ubaba uMbongeni Ngema was indeed a legend, and siyaqhubeka nokumbona, siyaqhubeka nokuthi sisho ukuthi dudu emndenini Kesana. This is so painful, like, it really hurts Kesana. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down in the comment section. Do you think it's fair ukuthi bathi uLebo M shouldn't post uMbongeni Ngema because bake baba nokuxabana? I'll see you guys on the next one. I'm signing out. Goodbye.